Ари агәамеизгарҭатә ҭыԥ аргылара иалагеит 2021 шықәса рзы, убри аахыс иаҭахыз аусурақәа зегь нагӡо иааиуеит. Иалгеит агәамсам ахьҭарыԥсоу ажрақәа, иахьазы 2000 гектар инареиҳаны адгьыл мазеины ишьҭоуп. Агәамеизгарҭа амаҵ аулоит Аҟәа ақалақьи Гәылрыԥшь араиони. Иааидкылан ахархәарахь ирыҭоуп 36 гектар инарзынаԥшуа адгьыл. Иара зегьы хәҭа-хәҭала ахархәара азухоит. Абри программала ицоз акәын 30-22, аха изыхҟьаз абри иара сортировочный ҳәа иҟоу аагара ианаамҭаз изымааит, изымаазгьы дара иаазҭиуаз ирзаамҭиит. Аха абри ҳазҭалаз ашықәс ҿыц аҟынтә, ҳанҭала ашьҭахь иааит, иахьа ишыжәбо еиԥш аибыҭара иаҿуп, нас аусуцәа изларҳәо ала, амшгьы зеиԥшрахо, нас уигьы ақәак анауа егьиуа ирԥырхагоуп, уи адагьы, нас дара изларҳәо ала, апрель анҵәамҭа шыҟоу ихыркәшахоит аусура. Иҳәатәуп иара убасгьы ари агәамеизгарҭатә ҭыԥ аусура иалагар, аҭыԥантәи ауааԥсырагьы усурҭатә ҭыԥла ишеиқәнаршәо. Нас аспециалистцәаҵәҟьа иаҭахқәоу урҭ ақыҭауаа, ақыҭанхаҩцәа рҟынтә иалшом, аха егьыс абарҭ аспециалистцәа рыда абраҟа асторож дҟалома, иара ахаҭа аусура аҟны даҽа уиаҟара специфика ӷәӷәаны измам уск аҟны абраҟа иқәынхо ажәлар рҟынтә иҟалоит аусура, иааины аус руртә еиԥш. Уажәазы араҟа агәамеилыхырҭатә цәаҳәа аизгара иаҿуп. 12 ацәаҳәа ҟалоит. Мышқәак роуп иҵуа амаругақәа Белоруссиантәи иааргеижьҭеи. Аспециалистцәа ирҳәоит, амшқәа ирнаҭар рус лассы ишыхдыркәшо. Аки-аки еимадоуп ишырҳәо еиԥш, агәамеизгарҭа дыргылонаҵы даҽа проблемакгьы цәырҵит. Шықәсык аԥхьа амшцәгьақәа ирхырҟьаны Дранда аҳаблеи Каци қыҭеи еимаздо амҩаду аҿы ихыз ацҳа аӡы иагеит. Араион анапхгареи аҭыԥантәи ауааԥсыреи еицхыраан ацҳа хырҵеит, аха уи аамҭалатәын. Апроблема аҵыхәтәанынӡа аӡбара залыршамхеит. Атәыла анапхгара иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны иахьа араҟа ихҵоуп ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо ацҳа. Уи иазоужьын 8 миллионк инареиҳаны аԥара. Абраҟа убриаҟара аӡы хыҵит, абри ижәбо аполь инаркны зегь ҭәны иаҟан, ацҳа аман ицеит. Абра ҳазқәысыз ацҳа ижәбо, абра аҷкәынцәа араион иаланхо, ҳара администрациа аганахьала аҷкәынцәа дара абарҭ ирымақәаз ааганы ацҳа ҟаҵаны аамҭалатәи ацҳас иҳаман. Егьыс Аԥсны аҳәынҭқарра аҟынтәи иаан иахәаԥшит, убысҟан иҳарҳәеит ацхыраара ҟаҳҵоит ҳәа, нас ишыжәбо еиԥш иахьа ацҳа ҿыц иҟаҵоуп, ашьапқәа ҭарҭәоуп, аганаҟны нас ижәбоит аӡы ахькыдсылогьы, нас иахьатәи аамҭа ишақәшәо ала ацҳа ҟаҵаны иҟоуп. Абри ацҳа абра еиднакылоит бжьба-ааба қыҭа, абра Каци қыҭ ҳәа ыҟоуп, Допуи қыҭ ҳәа ыҟоуп, Маршьан ихәы ҳәа ыҟоуп, Ӡыда Кәара ҳәа ыҟоуп, нас Науш ҳәа ыҟоуп, Наа ҳәа ыҟоуп, нас абра бжьба-ааба қыҭа ыҟоуп, абарҭ бжьба-ааба қыҭа абри ацҳа иқәсноуп ишныҟәо, нас мҩасгьы ирымоу абри ауп. Иазгәаҭатәуп, Каци қыҭ иалсны ицо амҩаду ҭыԥ-ҭыԥла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шазуз. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.